Kona sem lenti í snjóflóðinu í Neskaupstað segist ekki hafa áttað sig strax á því hvað hafði gerst. Náttúruhamfaratrygging segir innan við 10 manns hafa lent í tjóni og húsnæði. Ungur drengur sem upplifði hoppukastalaslysið á Akureyri líkir því við martröð. Dómkvaddir matsmenn telja að kastalinn hafi tekist á loft því festingar voru allt og fáar. 39 fórust í eldsvoða í flóttamannamiðstöð í Mexíkó í gærkvöld. Nokkrir flóttamenn höfðu kveikt eldinn í mótmælaskyni í dyragætt miðstöðarinnar. Dómsmálaráðherra íhugaði því á Alþingi í dag að þingmenn höfðu gerst sekir mútuþægni við afgreiðslu á umsóknum ríkisborgararétt. Ráðherra var á móti sakaður atvinnuróf og dylgjur. Engin þyrlu áhöfn Landhelgisgæslunnar var til taks í allan dag, hvíldartímar þjálfun og vetrarfrí settu strik í reikninginn. Bæta þarf við heilli áhöfn til að tryggja fulla viðbragðsgetu. Komið sæl. Kona sem lenti í snjóflóði í Neskaupstað áttaði sig ekki á því í fyrstu hvað hafði vakið hana en hún vaknaði í snjóskafli í rúmi sínu. Hún segir brýnt að bæta snjóflóðavarnir. Hér við Starmýri í Neskaupstað hefur orðið gríðarlegt tjón í snjóflóðinu eins og sjá má. Blokkin hér fyrir aftan okkur illa út leikinn og eins og sjá má hafa verið gríðarlegir kraftar í þessu snjóflóði. Bíllinn hérna illa kakaður og annar bíll hefur kastast hér upp að blokkinni og liggur fast klemdur upp við vegginn. Íbúar á annari hæði í blokkinni fundu vel fyrir snjóflóðinu í gær morgun. Og síðan bara vakna ég upp við, veit ekki, ding og bara læti rétt 27, kortir í sjö, eitthvað svo les. Og þá bara þetta bara allt komið yfir mig inn í svefnherbergi, var bara steinsofandi. Ég bara átti ekki vona þessu þannig að ég átti að mig ekki strax hleypa fram. Í stofu þar sem var ekkert, það var ekki hérna neitt snjór þar og hérna hleyp svo eftir inn og finn síma minn til að geta hann hringt í einhver aðstof, hringt í 112 og hérna tilkynnt í flóðið. Guðrún þurfti að fara skólaus á náttfötunum úr íbúðinu og skast á fótum. Ekki var unnt að opna útidyrnar hjá henni, heldur þurfti að ná henni út glugga á annari hæð. Þetta voru sérstakt og skrítið. Ég hérna, þetta líður mann ekki vel, það langt í frá, sko, en það alveg dásalega stuðningur sem maður hefur fengið. Og finnst þér ekki að það sé brýnt að klára þessa snjóflóðavarnir hér í Neskaupstað? Guðinu góður, jú. Það bara ekki spurning, það þarf að flýta því eins og mögulegt er, sko. Enn hættust því í gildi vegna snjóflóðahættu í Neskaupstað, Seyðisfirði og Eskifirði. Þá varar Veðurstofan við mikilli snjókomu á fimmtudag. Þegar skyggni batnaði í Neskaupstað í morgun sást ummerki tvö snjóflóð til viðbótar við þau þrjú sem vita var í gær. Þessi flóð féll á Skágili og Ytra-Tröllagili en féll ekki á hús heldur höfnuðu á varnargörðum. Nú Ágúst Ólafsson, þú ert í Neskaupstað núna. Hvernig umhorfs þarna? Það það mjög greinleg ummerki eftir flóðinu eins og sjást í fréttinni hér á undan og það að sjálfsögðu búið að hreinsa hér allar götur og gera bæinn færan en ummerkin eru mikil. En þeir eru hér hjá með Jón Björn Ágúrnsson bæjarstjóri og Sveinn Oddsson Sóðinga sveðarstjóri á björgunarsveitunum. Jón Björn, það bara rétt hér í fjallinu fyrir ofan okkur, eru kannski ummerki um það sem gerðist og getur gerst? Já, heldur betur, við enda fengum það áminningum það í gær þegar að flóðin féllu bæði hér fyrir bæinn og síðan hér á Starmýri sem var náttúrulega það alvarlegasta. Á því svæði sem við myndum að horfa til þess að fjórði garðun rís sem er síðast til liður í að verja byggðina og heldur betur sáum við í gær núna, vorum að fá það staðfest núna hjá snjóa eftirlitinu við hafa við stóðinni að garðun hér ysti, þar fjall flóð og hann tók við því í gær, það flóð hefði farið á byggðina hér í enda víði í Mýri og inni á Blómstöðlum. Þannig að við sáum þetta bara hversu hvernig þetta varnir skipta sköpun fyrir okkur og það svo mikið að þú höldum því áfram núna. Þið nú sér einhver þekkið afleðingar flóða, beygur í fólki hérna? Auðvitað er fólk skekið eðlilega í ljósi náttúrulega sögun og þessar atburðar og svoleiðis en við samt finn ég nú og fann það í gær í fjöldahjálparstöðinu þar sem ég komið í dag að við erum fólki fullt æðruleysi, við erum að takast á þetta saman og við ætlum að gera þetta saman. Þetta er erfitt verkefni en við komumst í gegnum það, næstu dagar verða
geta tekið líka með veðurspáni. Þannig að þetta bara samstillt átak sem við tökum á núna og komumst í gegnum þetta. Sveinn, hefur okkur tekist að ná utan það sem hér gerðist og vinnur því? Já, teljum okkur hafa gert það. Það var þetta brugðið strax við þegar flóðin féllu og öllum bjargað út úr húsum. Þá var mjög fljótt farið í rýmingar á stórum svæðum í bænum og það aðstöðum við það fram eftir degi og fram á kvöld í gær. Og dagurinn í dag hefur svo meira verið að farið í að þjónusta fólk að hleypa mönnum heim í fylgd til að sækja eigur sína líf og annað. Já, takk við kjærlega fyrir þetta. Já, það eru næg verkefni hér framundan og Rúnar Snær Reynis og fréttum að ræta við fórstjóra náttúruhamfaratryggingar Íslands í dag og þar byggingar sem urðu verst úti eru enn á hættusvæði og það hefur ekki enn verið hægt að meta tjóni þar. Við erum nú bara að hitta þá sem að hafa orðið hér fyrir tjóni og gefa upplýsingar svona næstu skref í málinu. Eru margir að leita til ykkar í dag? Já, við höfum reynt að ná sambandi við þá sem að urðu fyrir snjóflóðinu hérna og erum búin að fá held ég flesta hér í hús í dag. Eru þetta margir? Nei, þetta eru eitthvað innan við 10 manns sem að við erum að hitta hérna í dag. Ok. En þá til Seyðisfjarðar, en fiskvinnsla þar hefur legið niðri bæði í dag og í gær vegna snjóflóðahættu. Það þurfti að flytja afla sem var landað þar í dag, landleiðina, í önnur byggðarlög því að það er engin fiskvinnsla á staðnum núna. 60 manns þurftu að yfirgefa heimili sín á Seyðisfirði í gær vegna snjóflóðahættu. Snjóflóð féll á mannlaust hús undir Bjólfi við norðanverðan Seyðisfjörð. Seyðisfirðingar hafa ekki séð svona mikið snjó í mörg ár og sumir vilja fara áratugi aftur í tíma til þess að finna jafn mikið snjó. En hér eru starfsmenn bæjarins að hreinsa snjó af skyggni hér yfir tröppunum inn í Herðubreið og þar hefur verið komið upp fjöldahjálparstöð. Það eru flestir hjá vinum og vandamönnum en svo eru einstaklingar líka hérna á hótelinu. Hóteli hefur boðið herbergi. Bæði frystuhús og bræðsla síldarvinnslunar og Seyðisfirði eru rýmingasvæði. Bræðslan var í fullum gangi þegar ákveðið var að rýma í gær. 4 starfsmenn urðu eftir til að keyra vélar verksmiðuna niður. Já, það brauðu svolítið hatt við og yfirgáðu svæðið eins fljótt og hægt var. Hvað þýðir það fyrir ykkur að þurfa að hafa hann lokað í kannski 2-3 daga? Það bara tefur vinsluna og hérna náttúrulega ákveðin kostnaður að því að keyra út þegar svona lítið var eftir. 1000 tonn eru í töngunum. Skemmist það? Það getur náttúrulega gert það með tímanum og gerir það, en vonandi sleppur þetta bara. En rýmingin og snjóflóðahættan truflaði ekki bara bræðsluna. Tórinn Gullver kom að landa hér og segði sér í dag og að öryggis ástæðan var ákveðið að landa ekki við bryggjuna þetta úti við síldarvinnsluna. Heldur kom tóar hér inn á bryggju við Bjólfsbakka og hér fór fiskurinn allir við flutningabíla vegna að það ekkert unnið í frystihúsinu þessa dagana. Og snjóflóðahætta nú rifjar upp minningunum örskriðurnar í desember 2020. Já, þetta hreyfir alveg við manni, ég veikinu það alveg og maður finnir það líka en hérna en mér finnst fólk taka sig með stóiskri ró og eins og þú segir án, bara samstaðan mikil og við hjálpum stað. Hrafn Guðmundsson, það er slæm veðurspáin á þessum slóðum, núna bara framundan í kvöldu og morgun hinn. Ég meina, hvað segir það okkur ástandið? Já, það á bara eftir að versna núna næsta sólarhringin og sérstaklega annað kvöld hvað var þar úrkomu. Úrkomu sagði fyrir yfir austfirði núna, er þetta annað kvöld, já. Þannig að en færðin svona á Suðurlandi almennt sé er orðin svolítið slæm núna, það er austan stormur og einhver úrkoma, snjókoma og skafrenningur á þessum slóðum, hérna núna í kvöld og nótt. En ef við skoðum svona úrkomu spána fyrir næsta sólarhring eða næstu sólarhringana og sjáum við á þessu línuriti þarna efst að þetta er uppsöfna úrkoma sem að kemur úr veður háupplausna líkunum núna, nýjasta spá og svona þegar komið á, er fram á föstudaginn að þá er talið að úrkoma verði komin yfir 100 mm þarna. En þetta er gríðaleg úrkoma og þú talar snjókoma líka og slitu, hvaða áhrif hefur þetta?
Þetta gerir það verkum að náttúrulega snjóflóðahættan mun aukast verulega og sérstaklega annað kvöld og allan fimmtudaginn og það sem kannski óvissan í sig að hvort að hláni þarna seinni partinn á fimmtudaginn á Austfjörðum og úrkoma breytist á endanum í rigningu á föstudaginn. Rétt í lokin skilaboð ykkar á veðurstofunni til vegfarenda? Bara að fara mjög varlega núna, það eru vindaviðvörunir gildi núna á Suðausturlandi og Suðurlandi og verður bálkvast þar. Þannig að það ýmsu að varast. Takk fyrir þetta, Hrafn, þú fer nánar yfir þetta allt saman á loknum íþróttum. Við snúum okkur þá að öðrum. Ungur drengur sem sá börn kastast langar vegalengdir í hoppukastalaslysinu á Akureyri segist hafa upplifað slysið eins og martröð. Fyrir dómi deilt hvernig kastalinn var festur. Fjögur börn slösuðust þar af eitt mjög alvarlega þegar 1600 fermetra hoppukastali tókst á loft á Akureyri sumari 2021. Já, hvað gerðist? Já, það er neyðast að hoppukastalanum. Hoppukastalanum, sveik og bönn flugut um allt. Svo bara svæfjöld að krakkan bara vera að fljúga og ég hugsaði bara, ok, það hlýtur að vera martröð. Þá lenti önnur stelpa fyrir fram mig, nema bara núna á malbygginu. Og kemur eitthvað kona, tekur hana upp og bara öskra bara, hvað er sjúkrabíll? Hvað er sjúkrabíll? Og ég bara ógeðslega hræddur. Svo önnur kona sem bara öskra hvað er barnið mitt og það líður yfir hana. Á endanum. Klara Lyngdal Kjartansdóttir sem var 6 ára þegar slysið varð slasaðist langmest. Greint hefur verið frá því að hún muni berjast út ævina við einhverja hreyfihömlun og málerfiðleika. Ég sá bara hana skjótast út fyrir þessa langa leið, hún var bara greið, það var hræðilegt. Hún var örugglega bara í hotninu sem að byrja að losna og hún fyrir bara yfir kastalan og bara áttina að skautahöllinu sko. Hún fyrir yfir kastalan, svo er bil, svo er girðing. Og hún endur hérna fyrir utan girðingu, einhverja metra hérna girðingu. 5 menn eru ákærðir í málinu og það nú til meðferðar hjá Héraðsdómi Norðurlands eystra. Í skýrslu dómkvaddra matsmanna komist að þeirri niðurstöðu að allt og fáar jarðfestingar hafi orðið til þess að kastalinn losnaði og tókst á loft. Þessu eru eigendur kastalans ósammála og segja hann hafi verið festur samkvæmt leiðbeiningum frá framleiðanda. Í kveiki kvöld verður fjallað nánar hoppukastalaslysið á Akureyri, rætt við fólk sem var á staðnum og ljósi varpað á það sem gerðist. Þátturinn hefst klukkan 20.05. 39 manns létu lífið í eldsvoði í flóttamannamiðstöð í Mexíkó í gærkvöld. Þetta eitt mannskæðasta atvik sem átt hefur sér stað í flóttamannabúðum þar. Flóttamenn höfðu kveikt eldin í dyragætt miðstöðvarinnar til að mótmæla yfirvofandi brottvísun. MI5 tilkynnti í dag að almannavarnastig vegna hryðjuverka hefði verið fært úr talsverðri hættu í mikla hættu sem þýðir að miklar líkur séu á hryðjuverkum. Slíkum samtökum væri að vaxa fiskur hrygg og hefði beint spjótum sínum að lögreglumönnum, reynt var að myrða eitt fyrir mánuði. Joe Biden væntanlegur til Norður-Írlands fljótlega til að minnast aldarfjórðungs afmælis friðar samkomulagsins þar, kennt við föstudaginn langa. Já, þarna fór röng frétt hjá okkur í lofti þannig að við ætlum bara taka fyrir næstu frétt og meðan við skoðum hvað kom upp á hjá okkur. Við ætlum að fara á Alþingi. Jón Gunnarsson dómsmálaráðherra var sagður fara með dylgjur og atvinnuróa á Alþingi í dag þegar hann íhugaði því að þingmenn í allsherjar- og menntamálanefnd hefðu tekið á móti gjöfum í skiptum fyrir veitingu ríkisborgararéttar. Ráðherra lét þau orð falla þegar hann var sakaður að koma í veg fyrir afhendingu gagna vegna afgreiðslu Alþingis á umsóknum ríkisborgararétt. Mikill heiti var í umræðun og forseti Alþingis þurfti ítrekað að biðja þingmönnum að gæta orða sinna. Hafa mönnum borist einhver sérstakur þakklætisvottur fyrir að hafa veitt ríkisborgararétt. Þetta eru kannski atriði sem að virðulegu forseti væri ástæða til þess að fá til skoðunar hjá nefndinni og fá svör við því hvort að einhver orðum slíkt hefur raukast þýðast. Hvernig getur það verið að hæstvirtur forseti láti það viðgangast að hæstvirtur dómsmálaráðherra komi hér upp með atvinnuró og dylgjur háttvirta þingmenn sem sitja í allsherjar- og menntamálanefnd endur tekur slúðrið? Það er verið að saka, meðal annars mig, það sé verið að bera okkur mútur fyrir að veita fólki ríkisborgarrétt. Hvað í gangi hérna? Já, það var augljóslega mikill hiti í umræðinni á Alþingi í dag og núna á 7. tímanum þá birti ráðherra yfirlýsingu á Facebook þar sem hann segist fyrst og fremst að verið að ávarpa orðróm
að ónefndur þingmaður í allsherjar- og menntamálanefnd hafið greitt atkvæði með umsókn og ríkisborgararétt til handa einstaklingum sem þessi sami þingmaður á að hafa verið lögmaður eða öllu heldur síðum hagsmunagæslu fyrir og svo, þessi þingmaður á síðan að hafa þegið þakklætisvottorð fyrir þann stuðning samkvæmt þessum orðrómi sem ráðherra talar en ráðherra segist og ekki að hafa verið að saka þingmennum mútuþegni en hjá mér Bryndís Haraldsdóttir þingmaður Sjálfstæðisflokks og formaður allsherjar- og menntamálanefndar eðlilegt að ráðherra sé að ávarpa svona orðróma eða kjaftasögur og sé með svona alvarlegar ásakanir í ræðustól Nei, það það ekki. Enda biðst ráðherra afsökun á þessu. Ég held að hann hafi aðeins gengið og langt í þessum efnum og biðst afsökun á því og mér finnst að maður og meiri fyrir að gera það. En heldur að ráðherra þurfi ekki að taka meiri ábyrgð á þessum orðum? Já, hann hefur allavega gert það með því að biðast afsökunar og það gott mál. Aftur á móti held ég að það sé mikilvægara kannski við förum aðeins að ræðum framtíðin og hvernig við ætlum að standa að því að veita ríkisborgararétt hér frá Alþingi. Það hefur verið flókið og það hefur verið það óeining en það tókst ágætlega síðast og ég vona við síðan þá kannski komum bara með nýtt verklag sem við getum sameinast Þórhildur, hvað finnst þér þessi ummæli ráðherra? Ég finnst að lagi þá baðst ráðherra hvergi afsökunar heldur bætti betur og tilgreindi í raun bara tvo nefndamenn allsherjar- og menntamálanefndar til þess að dylgja á Facebook. En þetta auðvitað klassísk afvegaleiðing, hann að reyna leiða athygli, fjölmiðla og almennings frá því sem að koma á daginn í dag sem að ráðherra braut gegn upplýsingarétti almennings og það snýst þetta mál, hann hefur vondan málstað að verja og fer það svona í gild dylgjur og ósannendi gagnvart öðrum þingmönnum og það óverjandi framkoma hjá ráðherra. Og það snýst það að ráðherra hefur ekki viljað afhenda nefndinni þessi gögn eða komi í veg fyrir að nefndin fái gögn frá útlendingastofnun. Það snýst að ráðherra bannaði útlendingastofnun að afhenda þinginu gögn sem að öll allsherjar- og menntamálanefnd bað hér fyrir ári síðan. Það brýtur gegn þingsköpum, það brýtur gegn upplýsingarétti almennings, það þingræði á landinu, þetta grafalvarlegt mál. Einmitt, takk kærlega fyrir þetta og við höfum því miður ekki meiri tíma og látum þessu lokið hérna frá Alþingi. Takk fyrir þetta Höskuldur Kári Skram. Og við ætlum hins vegar að gera aðra tilraun núna til að fara með frétt okkar frá Mexíkó. En 39 manns létu lífið í eldsvoða í flóttamannamiðstöð í Mexíkó í gærkvöld. Þetta eitt mannskæðasta atvik sem átt hefur sér stað í flóttamannabúðum þar. Flóttamenn höfðu kveikt eldinn í dyragætt miðstöðarinnar til að mótmæla yfirvofandi brottvísun. Eldurinn kviknaði í gærkvöld í flóttamannamiðstöðinni í Ciudad Juárez skammt frá landamærunum að Bandaríkjunum. Margir áttu fótum fjöra að launa við að koma sér út. Það voru langt frá því allir svo heppnir, eins og sást á líkonum sem var raðað fyrir utan eftir að vafið hafði verið utan þau. 39 manns fórust og 29 slösuðust í eldinum. Þetta voru allt karlmenn frá Mið- og Suður-Ameríku. Yfirvöld tilkynntu í dag að flóttamenn hefðu sjálfir kveikt eldin. Se enteraron de que iban a ser deportados, movilizados y como protesta en la puerta del albergue pusieron colchonetas del albergue y les prendieron fuego. Ekki hafi verið ætlun þeirra að svo illa færi. Atvikið hefur beint athyglinni að hertum reglum vernd sem Bandaríkjamenn hafa sett og felur í sér að bóka þurfi samtal við embættismann með sérstöku appi. Þeir sem koma ólöglega til landsins fyrir gerir rétti sínum til að fá hæli. Þessi framkvæmd hefur reynst erfið. Fyrr í mánuðinu mistu 100 flóttamanna þolinmæðina og reyndu að komast yfir landamærin með því að ryðjast fram hjá tollvörðum án árangurs. 200.000 flóttamenn reyna að komast til Bandaríkjanna landamæri Mexíkó í hverjum mánuði. Engin þyrla landhelgisgæslunna var tiltæk í dag þar sem engin áhöfn var á vakt. Tveimur erlendum ferðamönnum var bjargað af Fagrafelli skammt frá Seljalandsfossi í nótt. Annar þeirra hrapaði niður í gil og hlaut nokkra áverka en hinn var í sjálfheldu. Aðgerði gengu hægt meðal annars vegna þess að undanfarna daga hefur aðeins ein þyrla landhelgisgæslunnar verið tiltæk og var hún á Austurlandi í gærkvöldi vegna snjóflóðanna. Eins og staðan núna þá erum við með menn í flughermi og það eru vetrafrí. Þannig að þetta eru nú bara fyrir séð að 30% ársins erum við bara með eina áhöfn til taks. Eftir að verkefni einu tiltæku áhafnarinnar lauk í morgun tók við lögbundin hvíldartími og því engin þyrlu áhöfn á vakt í allan dag eða til klukkan 10 í kvöld. Ef það kemur upp alvarlegt útkall, hvað getið þið gert? Þá notum við aðrar einingar, við notum björgunarskip Landsbjörgar, varðskipin okkar og náleg skip. Þetta er náttúrulega skert björgunarþjónusta, það er bara þannig. Þetta er bara staðreyndin sem við lifum við. Það er bara boðlegt fyrir með það hlutverk sem landhelgisgæslan á að sinna?
Það er ekki okkar mat, en það er kannski annar að svara því. Þrýst hefur verið á stjórnvöldum meira fjármagn til að bæta fjórðu þyrluvaktinni við og það hefur verið rætt í nokkuð tíma. Auðun segir að frá og með morgundeginum verði tvær áhafnir og þar með tvær þyrlur til taks. Þannig að þetta bara tímabundi ástand sem að við þarna erum að eiga við út af fjárskorti. Í síðustu viku barðist slökkvilið við mikinn sinubruna í Straumsvík. Þá var heldur ekki hægt að kalla út þyrlu þar sem krókarnir sem bera slökkuskjólurnar voru í yfirhalningu í Evrópu. Það sama var upp á teiningnum í dag þegar slökkvilið Borgarbyggðar barðist við sinu eld við Eldborg. Ekki var hægt að bregðast við útkallsbeiðni slökkviliðsins. Krókarnir eru væntanlegir aftur til landsins í lok vikunar, auk þess sem viðbótar fjármagn fékkst til að kaupa annað sett af krókum. Átök brutust út milli mótmælenda og lögreglu í París í dag og táragasi var beitt. Sífellt meiri harka virðist færast í mótmælin og yfir 700.000 tóku þátt á landsvísu. Lögregla og fyrirtækjaeigendur bjuggu sig undir fjölmenn mótmæli í morgun og sú varð raunin þegar leið á daginn. Metfjöldi lögreglumanna var á vakt í landinu, 13.000, nær helmingur þeirra í höfuðborginni París. Þetta var í tíunda sinn síðan í janúar sem verkalýsfélög hvetja fólk til að leggja niður störf og mótmæla. Eldar voru kveiktir og fólk gekk eftir lestarteinum til að láta í ljós óanægju sína með hækkun eftirlaunaaldurs úr 62 árum í 64. La doctrine de la police a changé. Pendant les premières manifestations, c'était raisonnable, c'était un encadrement. Et maintenant, la nouvelle doctrine, c'est aller au contact. Ça veut dire qu'on matraque. Til átaka kom og lögregla beitti táragasi. La mobilisation s'agrandit de manifestation en manifestation. Et la répression policière aussi. Et le gouvernement fait l'aveugle sur ça, ne dit rien et regarde que ce qui l'intéresse. Donc on va continuer jusqu'à ce qu'il daigne nous regarder, quoi. Ríkisstjórnin beitti sérstakri heimild og samþykkti lagabreytinguna án þess að þingið fengi að greiða atkvæði. Mótmælendurnir krefjast þess að þetta verði tekið til baka. Samkvæmt áætlun innanríkisráðuneytis Frakklands voru mótmælendurnir í dag 740.000 á landsvísu. 23 hið minnsta voru handteknir. Þá var það Kastljós kvöldsins. Hvað ætlið þið að bjóða upp á Baldvin? Já, við verðum í beinu sambandi við Neskaupstað og ætlum að ræða við tvo íbúa upplifun þeirra síðustu sólarhringa og ég heyra hvernig þið líta framhaldið. Við ræðum líka við stofnanda fyrirtækisins Greenfit en það hefur verið gagnrýnt af læknum fyrir að senda fólki blóðprufur án þess að lækni sé ábyrgu fyrir túlkun niðurstaðana. Svo ætlum að rifja upp HFF faraldurinn á Íslandi gegnum leikritið Góða ferð eftir Evu Rún Snorradóttur. Takk fyrir þetta Baldvin og Kastljós kvöldsins en við ætlum síðan að gá hvað ber hæst í íþróttafréttum kvöldsins. Breiðablik mun verja Íslandsmeistaratitil sinn í karlaflokki fótbolta gangi árleg spá eftir fyrir Íslandsmótið í fótbolta. Sundmaðurinn Anton Sveinn McKee segist mæta í hörku formi á Íslandsmótið í 50 metra laug sem verður í Reykjavík helgina. Og Alþjóða Ólympíunefndin ítrekaði í dag að allra leiða verði leitað til að koma íþróttafólki frá Rússlandi og Belarús inn á Ólympíuleikana á næsta ári. Íþróttir hér eftir fréttir. Og þá ætlum við að rifja upp helstu atriði þessa fréttatíma. Kona sem lenti í snjóflóðinni í Neskaupstað segist ekki hafa áttað sig strax á því hvað hafði gerst. Náttúruhamfaratrygging segir innan við 10 manns hafa lent í tjóni og húsnæði. Ungur drengur sem upplifði hoppukastalaslysið á Akureyri líkir því við martröð. Matsmenn telja að kastalinn hafi tekist á loft því festingar voru allt og fáar. 39 fórust í eldsvoða í flóttamannameðstöði í Mexíkó í gærkvöld. Nokkrir flóttamenn höfðu kveikt eldinn í mótmælaskyni í dyragætt miðstöðarinnar. Engin þyrlu áhöfn Landhelgisgæslunnar var til taks í allan dag. Hvíldartímar, þjálfun og vetrarfrí settu strik í reikninginn. Bæta þar við heilli áhöfn til að tryggja fulla viðbragðsgetu. Þá þessum fréttima að ljúka á þar kom það íþróttum veðri í Kastljósi og svo kveik klukkan 20.05. Það eru næstu fréttatímar okkar eru klukkan 10 í kvöld í útvarp og sjónvarpi og nýjustu fréttir má alltaf finna inn á rúf.is en við ætlum að segja þetta gott að sinni. Verðið sæl.